Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa dimans la. Sitiasion inkietan avek nonb ka pozitif COVID-19 ki pe kontigne ogmante dan Moris. Minis Lasante pe fer lapel pou ki mintenir bann prekosion ek zes baryer. Katriem doz vaksin pou bann dimoun plis ki 60 an pe demare merkredi prosin. Enn dimans marke par bann lapriyer pou dernie zour Ram Navami, enn lafin lasemenn egalman marke par fet de ramo. Apel a la solidarite morisienn pou Kritisha Mangra, enn zenn tifi ki pe soufer dan maladi ki apel lisemi linfoblastik. E deor dan Lafrans, 49 milion elekter pe vote azordi pou premie tour eleksion prezidansiel. Nou demar biltin azordi avek sitiasion an se ki konsern COVID-19 dan Moris. Sitiasion li anefe trakasan avek nonb ka pozitif ki pe kontigne ogmante depi ki finn alez bann mezir saniter. Konsta se ki boukou Morisien neglizan, zot pa pe pran prekosion o nivo por di mask e ni zot pe respekte distansiasion fizik. Si nonb bann ka kontigne ogmante, kapav reinpoz bann mezir drastik. Se dayer le ka dan Shanghai, kot popilasion finn rekonfine. Akoz sa sitiasion la, minis Lasante Kailesh Jagutpal pe lans enn lapel a tou Morisien pou ki zot resezir zot. Viris COVID touzour la ek bizin pran boukou prekosion ek mintenir zes baryer. Nou ekout minis Lasante o mikro d'Assa Palasormi ek Selvina Chadien-Sanguily. Dan lemond, dan plizier pei, le nonb de ka li pe kontigne ogmante. Kan ou get le rapor de l'OMS, se dernie semenn, l'OMS pe met lanfaz ki nou bizin res bien vizilan. E sirtou, mem si nou kone ki an se moman ena Omicron ki dominn dan plizier pei, se mem se sel varian ki limem ki pe domine, me osi nou bizin get enn kout ki pe arive an Chine. An Chine, deza, avek le nouvo varian ki finn vini, kot Lachine, li, linn pran bann diferan mezir saniter, mo panse ki nou, nou bizin swiv lasitiasion de pre e nou bizin get enn kout ki manier levolision pou ete o nivo internasional. Dan Langleter ek mem an Frans, ou pou trouve ki le nonb de ka finn ogmante, zot finn retir tou bann mezir saniter laba, lapopilasion pe viv san mask, e ou kapav imazine linpak ki sa ena. Le relasman, boukou fwa nou trouv li. Mo panse ki nou, plizier fwa, kan nou trouv sertin bann dimoun ki zot pa met zot mask konvenableman, oubien zot perdi sa bann labitid kot nou bizin, kot nou kapav, nou gard ladistansiasion, oubien nou fer bann zefor, ou kone, nou lav nou lame, me mo panse ki ena relasman, me kanmem, nou, an se moman, sirtou nou, nou bizin met boukou lanfaz lor sa bann mezir saniter la pou ki nou pa al trouv nou rant dan enn lot vag, ek enn vag de viris, enn vag ki kapav, ankor enn fwa, amenn boukou milie, milie de ka, e sirtou sa bann dimoun ki vilnerab la, zot lasante pou an peril, zot lasante pou an danze, e koumsa sa, ou pou trouve pou ena enn bel presion lor le servis de lasante. Minis Jagutpal osi dir ki se sirtou bann dimoun ki ena komorbidite ki plis a risk, setadir bann dimoun ki soufer de diabet, ipertansion, maladi leker ou bann maladi renal avek tretman dializ. Minis Lasante finn insi dir ki apartir merkredi prosin, le 13 avril, pou koumans administre deziem booster doz a bann dimoun ki ena plis ki 60 an ek osi a bann dimoun ki soufer de komorbidite. Sa katriem doz la finn vinn neseser pou asir enn meyer proteksion kont COVID-19. Se pa zis dan Moris, me atraver lemond, pandemi COVID-19 pe kontigne propaze. Yer, kazi totalite de 25 milion abitan dan Shanghai finn konfine. Dan Rwayom Ini, ena aktielman 5 milion dimoun ki finn kontamine, alor ki dan Lafrans osi, nonb kontaminasion li touzour bien eleve. Dan enn letid ki'nn pibliye ver lafin lasemenn, Lorganizasion Mondial Lasante finn konfirme ki plis ki de tier Afrikin finn gagn COVID-19 depi ki sa pandemi la li finn deklare. Nou fer lepwin. Shanghai, li konfronte a pir vag COVID-19 dan Lasinn. Bann sif kontaminasion pe kontigne ogmante, 25 milion abitan finn konfine, malgre enn kou bien lour pou lekonomi. Lasinn finn mem anrezistre so bann premie dese lie a lepidemi depi plis ki enn an. Deziem ekonomi di mond ki anrezistre mwins ki 100 ka par zour, ti ena ankor trwa semenn, aster li pe anons plis ki enn milie nouvo infeksion kotidiennman depi enn semenn. Plis ki de tier bann Afrikin finn kontamine par COVID-19 depi debi sa pandemi la. Se 97 fwa plis ki bann ka konfirme deklare ofisielman, selon enn letid Lorganizasion Mondial Lasante ki finn pibliye an fin de semenn. L'OMS konsidere ki souzestimasion bann infeksion reel li fer partou, me sannla ti pli inportan dan Lafrik. A lesel mondial, bann infeksion reel ti 16 fwa plis ki bann ka konfirme, li finn presize. Rwayom Ini pe li osi fer fas a repriz lepidemi. Aktielman, 5 milion dimoun finn kontamine par COVID-19 dan sa pei la, seki konstitie enn rekor. Viris pe kontigne sirkile dan Lafrans, kot nonb bann kontaminasion li touzour bien eleve ek sitiasion dan bann lopital li bien difisil. Minis Lasante finn anonse ki deziem doz rapel vaksin kont COVID-19, ziskisi rezerve a bann dimoun 80 an e plis, li pou ouver asterla a bann dimoun ki ena 60 an ek plis. Lotorite Moris ena ziska zedi 14 avril pou soumet zot replik dan diferan ki opoz Moris a Maldiv konsernan delimitasion frontier maritim dan Losean Indien. Dokiman la, li bizin depoze devan Lasam Spesial de Tribinal Internasional di Drwa de Lamer dan Lalmagn. Apre ki parti morisien soumet li, Maldiv pou ena enn dele 4 mwa pou prezant so argiman. Migan Bonapanaiken. Enn nouvo letap pou fransi sa semenn la dan diferan ki pe opoz Moris a Maldiv lor delimitasion bann frontier maritim dan Losean Indien. Dan siyaz bann konklizion Lasam Spesial Tribinal Internasional Drwa de Lamer an zanvie 2021, kot li ti dir ki li konpetan pou statie lor sa litiz la, parti morisienn ena ziska zedi le 14 avril pou soumet so replik. Sa demars la intervenir dan kad deziem tour prosedir ekrit devan sa linstans Nasion Zini la. Pou prepar so bann argiman, gouvernman morisien ti fer enn inportan mision siantifik dan Blenheim Reef dan Chagos an fevriye dernie. Fin mars, dan enn repons dan Lasanble Nasional, Premie Minis ti dir ki enn fwa pre, rapor a mision siantifik la pou a la disponibilite bann avoka pou repons ki bizin soumet a Lasam Spesial ITLOS. Dapre sit ofisiel sa linstans la, apre sa letap la, bann Maldiv pou ena enn dele 4 mwa pou soumet zot argiman, swa ziska le 15 out 2022. Moris pe viv aktielman enn period bien beni avek selebrasion sa dimans la de Ram Navami ek fet de ramo. Ena osi karem ki pe fer dan kad Chittirai Kavadi, bann devo, enn maximum de 50, pe al dan bann lie de kilt pou gagn benediksion divinn. Premie Minis Pravind Jugnauth finn partisip dan lapriyer yer swar dan Kaliamman Kovil ek dan Sant Mandir dan Sin-Pier. Bann responsab relizie finn remersie sef gouvernman ki finn asoupli bann mezir saniter konsernan bann plas de kilt. Zot finn osi demann a bann devo fer lapriyer pou fer nou pei avanse an sa sitiasion difisil la provoke par bann sok extern. Claudette Geoffroy Gadevadou. Depi zedi dernie, bann lapriyer spesial pe rezonn dan tou bann kovil atraver pei, dan kad Chittirai Kavadi. Kouma isi, dan Kaliamman Kovil dan lagreman Sin-Pier, bann lapriyer a laglwar de Muruga, fils de Shiv et de Parvati, fer touleswar. Parmi bann devo prezan dan kovil samdi swar, Premie Minis Pravind Jugnauth. Responsab kovil, Laya Sivaraman, finn koz lor sinbolism karem Chittirai Kavadi. Li finn osi remersie le chef du gouvernement pou so gestion de la crise sanitaire. Murugan ti atann vel dan mo lame, kan nou dir Vetrivel Muruganukku, nou bizin pa per. Me azordi, si nou pe fer Kavadi, zordi nou pe resi fer sa, mwa, personelman, nou tou ki la, nou bizin remersie Misie le Premie Minis, parski zordi nou resi fer Kavadi avek lafors de Murugaperumal, kot nou rod sa mo ki nou dir, Bayam Illeye. Nou pa finn per, nou fer fas avek tou sa sitiasion ki nou pe pase la, e nou pe ankor fer fas, e nou ankor fas bizin fer, E mwa, mo dir touzour, pou mwa personelman, nou remersie le Premie Minis, nou remersie le gouvernman pou nou kapav donn nou lokazion fer Kavadi. Boukou Tamizenn pa ti sir zordi li pou ena Kavadi. Nou resi fer sa, se gras, bizin dir piblik si nou tou nou donn koudme ansam, me selman kouma mo pe dir, kan Murugan dir, "Yaam irukka bayam illaiye," li dir, "Vetrivel Muruganukku," li dir, "Kan lafors dan mo lame, pa bizin per." Touzour dan Saint-Pierre, Premie Minis finn osi al dan Sant Mandir, kot bann lapriyer finn fer dan kad Navratri ek Ram Navami. Isi osi, Premie Minis Pravind Jugnauth finn zwenn li a bann devo pou gagn benediksion divinn ek pou bann lapriyer an loner die Ram ek dees Durga. Vis-Prezidan Sant Mandir Committee dir ki nou bizin swiv bann prinsip Bondie Ram kouma limilite, ladrwatir ek disiplinn. Prabhu Ram inn donn nou boukou bann leson. Alor, sa bann leson la, nou, nou bizin download li dan nou lavi toulezour. Imilite, drwatiz, mars le drwa semin, laverite. Laverite touzour li triyonfe. Prabhu Ram toultan ti res pre avek so bann size, pou li konpran so bann soufrans, pou li konpran zot bann lavi de toulezour. E san flatri, mo pe dir zot, Lonorab Premie Minis, li pe azir parey, li et alekout de tou so bann manda, li pe vizit tou bann mandir partou. Mo priye Lord Ram ki li kontigne donn benediksion nou Premie Minis pou fer ankor plis lavansman dan pei pou lintere tout un chacun. Apre 9 zour karem ek lapriyer Navratri, zordi dimans nou pe selebre Ram Navami, Sitarai Kavadi pou li selebre samdi prosin. E dan bann tanp atraver pei sa dimans la, apre 9 zour karem, finn ena bann lapriyer pou mark dernie zour Ram Navami. Li mark nesans lerwa Ram ki, selon text indou, li setiem inkarnasion Bondie Vishnu. Bondie Ram, li sinboliz verti moral ek bann valer imin. A note ki apre 2 an akoz restriksion saniter, finn ena lapriyer donk pou mark sa fet relizie la. Dasa Palasomi. Nesans Bondie Ram lor later sint Ayodhya, li selebre atraver Ram Navami, swa 9 zour lapriyer, venerasion ek selebrasion. Ram, li inkarnasion pwisan Bondie Vishnu lor later, so setiem inkarnasion selon bann text sakre. Ram, li garson lerwa Dashrath ek larenn Kaushalya, limem pli gran parmi so kat frer. Bondie Ram, li osi konsidere kom inkarnasion verti moral ek valer, limem finn touy demon Ravan. Dan Moris, an sa neviem ek dernie zour Ram Navami la, finn fer bann lapriyer dan bann tanp, parey kouma isi dan Ramayana Centre dan Union Park. Pandan 2 an, nou pa'nn reysi selebre Ram Navami, dû au Covid. Me la, azordi, nou pe reysi reyni. Ram, se le Maryada Purushottam. Alor, pouvwar sakrifie, priye, c'est une joie immense. Ram, li donn nou boukou bann ansegnman, kouma nou bizin viv dan lavi. Li enn gran lokazion pou bann Indou nou selebre sa. Li reprezant osi enn semin kot nou pe al ver laviktwar, lebien sur lemal. Shri Ram मर्यादा पुरुषोत्तम है। Bondie Ram inn vinn lor later pou montre dimoun kouma al lor bon sime. Atraver so bann aksion, li finn montre dimoun ki bann sime ki bizin swiv dan sak moman dan lavi. So bann ansegnman ki milener, li iniversel. An sa zour la, bann devo selebre so nesans atraver bann resi de so bann explwa, bann sante pou rann li gras ek osi bann lapriyer spesial. नवमी के दिन भगवान राम का जन्म हुआ था। C'est au neuvième jour du clair de lune du mois de Chaitra, à midi, que le dieu Ram est venu au monde. C'est pourquoi les temples résonnent des prières spéciales à midi. La statuette de l'enfant Ram est placée dans un berceau et des versets du Ramayana correspondant à sa naissance sont récités. साथ पालना झुलाते हैं। Fet Ram Navami finn osi selebre dan Saraswati Mandir, dan Plaine des Roses. Dernie arti, swa enn ritiel, akot bann alim bann lalanp, finn akonpli an sa zour sinbolik la avek bann san ki apel Lalna pou mark laveni Prins Ayodhya lor later. Enn dimans marke egalman par fet de Ramo, li inogir lasemenn sint e anmemtan li mark dernie semenn Karem. Dimans de Ramo, li bien inportan dan lavi bann fidel, li permet zot reviv bann dernie moman de lavi Zezi. Candy Mangra e so lekip ti dan Baie du Cap azordi, vwasi so reportaz. Dan Baie du Cap, bann laik finn prepar zot a enn tan de priyer avek bann vilazwa. Dan lerespe bann norm saniter, bann fidel finn travers enn parti vilaz, enn zes ki fer alizion a lantre Zezi a Zerizalem. Karem, pou mwa, se enn tan bien for, enn tan privilezie, kot mo sorti inpe dan lordiner. Ena boukou plis de priyer, boukou de partisipasion a legliz. Parwasien akeyir sa avek enn gran, gran zafer, tan de Karem, kot nou explik zot kot toultan nou ti pe marse pe legliz, kot set fwa si, set ane si, avek Covid, tousa, sa montre ki Zezi pe vinn ver zot. Se nou prepar nou a resevwar sa Zezi la. Nou rekonet otan ke Zezi vreman enn Die vivan. Bann ramo rapel ki lafoul finn akeyir Zezi kouma enn lerwa, enn lerwa inb ki rant dan Zerizalem lor enn ann. Sa bann ramo la pou et answit konserve dan bann lakaz ziska lane prosenn. Dan sak kiksoz ki nou fer, koumsi nou pli atantif, nou invit Bondie dan nou lavi, dan nou leker, e dan travay ki nou pe fer osi, ke se swa lamezon oubien ninport kot nou ete. E nou gagn osi enn atansion spesial pou lepov. Bon, Lepap inn dir, al dan periferi. Me pou nou, nou pe tous bann periferi, ou tous bann dimoun ki pa abitie vini. E sa, li inportan, parski demin, apre demin, sa bann dimoun la pou kapav revinn dan legliz. A Baie du Cap, a legliz Sin Franswa d'Asiz, bann zenn finn reini zot pou viv enn tan de fwa e zot pe prepar zot a Lasemenn Sint. Nou desid pou regroup nou zordi pou ki nou viv ansam nou lafwa, nou bann zenn ki abitie dan legliz, dan koral, dan tou bann evennman ki ena dan legliz. Be nou la zordi pou ki nou aklam ansam Lesegner. Zezi, li, inn sakrifie li pou nou. Donk, se an sign de respe pou li, ki nou osi, nou retourn ver li an se tan de Karem, ki nou evit bann zafer materyel. C'est pour rappeler l'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem, là où il a souffert, il a porté la croix et il est mort et ressuscité. C'est pour commencer aussi la Semaine Sainte, pour célébrer à la fin la fête de Pâques, la résurrection de Jésus. Vous n'aurez pas compris. Dimans Ramo, li ena enn kase partikilie pou bann Morisien de fwa kretien. Li mark debi Lasemenn Sint. Grand-chose à ma chanson. Kritisha Mangra, nom sa zenn tifi la finn souvan mansione dan bann zournal, lor rezo sosial e osi lor televizion. A laz 13 an, li ti chanpionn an doub dam pou Moris pou chanpiona badminton. Kritisha, anefe, soufer d'enn maladi ki apel lesemi linfoblastik. Li dan Chennai, dan Lind aktielman, kot li'nn fer enn gref mwel osez. So bann paran pe lans enn lapel a la solidarite morisienn pou ed Kritisha. E nou mark enn poz pib aster la. Boner pena bon ler, me to bizin dakor ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou pouki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Anviron 49 milion elekter apele pou vote azordi pou premie tour eleksion prezidansiel franse. Zot pou bizin swazir de kandida ki par laswit pou afront zot dan enn segon tour fixe pou le 24 avril. Dan Moris, ena inpe plis ki 10 000 Franse dan rezis elektoral. Zot finn vote dan lise des Mascareignes dan Moka azordi. Premie rezilta sipoze tonbe ver 10 er aswar, ler Moris. E nou get nouvel letan aster-la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli sirtou lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 a 21 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 24 a 26 degre lor oter e ant 28 a 31 degre lor litoral. Mare pou ot 23h31 ek demin 10h06, li pou bas demin 5h22 ek 16h56. Soley pou leve demin 6h19, pou li al kouse demin 18h02. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.